hér og þannig að afi var nú ekki og amma voru nú ekki ein í því að koma þessu búi hér upp. Þetta hefði það verið útilokað því að það hefur náttúrulega verið mjög erfitt að hefja hér búskap alls laus eins og þau voru þá. Og þetta var í rauninni gerði það að verkum að þau bara gátu að hafa þeirra búskap og afi stundaði mjög mikið sjóróðra fyrstu árin sem þau bjöku hér og amma sá verkin hér heima og dýra þeim og þau náttúrulega voru í rauninni með myndabú en bærinn, hann var náttúrulega orðinn gamall þegar þau flytti hér inn, hann hafði ekki verið gerður upp síðan 1868 en síðan fór afi í það að gera bæinn upp 1920 og já, 1920 þá eru fænt náttúrulega Halldóra 1916 11. maí og svo kemur pabbi 24. desember 1917 og síðan kemur Herdís 1920 3. júli og Kristbjörg 1. apríl 23 24 er svo hérna Addi er það ekki? Jó, 24 31. desember og það er ástæðan fyrir því að hún heitir Ár Ný, það sé að ný ár. Þetta var nú gerðan í ættinni svona menn ef ykkur stúlka fæddist til dæmis júli þá hérna náttúrulega bara Júlíana og hérna en ein til dæmis í ættinni hún fæddist sem fæddist um jólaleitið og hún var náttúrulega bara kölluð Jólína. Og þannig það er